Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн муус устар 14 күнэ. Халлаама хаардыы турар. Куоракка кэлбитим икки нэдиэлэттэн отто. Им балайдаҕыныттан оннубун буллум. Билигин оттон кыралаан дьон көрөн игиннээх хайаан бу баар кэммэр үлэлии-хамныы сылдьабын. Киһи эйгэ уларыйдаҕына игиннээтэҕинэ иһин биир ону билинэр. Ол гынан баран оттон ааспытын ситэн истэхпит ахсын Хайа даҕаны эйгэҕэ тиийдэхпитинэ бэйэбитин сүтэрэн кэбиспэт, атын туспа эйгэҕэ, туспа тыыҥҥа баһыйтарбат, бэйэбитин бэйэбит айылҕабытын тута сылдьар кыахтаах буоларбыт туһугар дьулуһуохтаахпыт. Сотору кэминэн айаҥҥа турунуоҕум, бу ый бүтүүтэ Онно эмиэ букатын улаҕатын туспа эйгэ, онно тиийэн эмиэ тус бэйэни сүтэрэн кэбиспэккэ, тула баар, тулалаан турар атын тыыҥҥа, туспа тыыҥҥа алыс наһаа баһыйтаран кэбиспэккэ, бэйэни сүтэрбэккэ сылдьарга оттон ити эмиэ туһунан үөрэх буолар. Айан диэн Бу ай диэн тылтан таххар эмиэ айар-тутар аналлаах киһи айаннаатаҕына, атын сири-дойдуну көрдөҕүнэ, атын туспа эйгэлээх дьону кытта алтыстаҕына эмиэ бэйэтин кэҥэтэр. Ол иһин былыр-былыргаттан оттон айылҕаны кытта алтыһар бу киһи ис туругун дьаныһан үөрэтэр, бэйэ кыаҕын арыйа сатыыр дьон, биллэн турар, хайаан даҕаны айанныыллар этэ. Мин оттон аан бастаан айанныырбар бу Хахам сириттэн саҕалаабытым. Хахабыт сирэ сүрдээх киэҥ, дьоно-сэргэтэ даҕаны эмиэ Бэйэлэрин түөлбэлэригэр тиийдэххэ тус-туһунан тыыннаахтар, тус-туһунан айылҕалаахтар. Онно сылдьан киһи эмиэ элбэххэ уһуйуллар. Били улуустаһыы диэбиккэ дылы киһи бу Саха сирэ биир бүттүн кэлим бэйэм дойдум диэн санааҕа киирэргэ ити Саха сиригэр сылдьар, Саха сирин кэрийэн дьонун-сэргэтин кытта көрсөр, кэпсэтэр сүрдээх улахан киһиэхэ бэйэтигэр туһалаах буолар. Ону айылҕабар махтанабын бу бастаан саҕалыырбар Сахам сириттэн саҕалаан улуустарын барытын кэриэтэ кэрийэн, сорох улуустар олох нэһилиэктэрин барытын кэрийэн, дьонун-сэргэтин кытта көрсөн, ол тыыныгар киирэн, ол тыынын уйан сылдьыбыт кэмнээхпин. Онтон билигин булаарый бу география диэбиккэ дылы кэҥээн, эмиэ атын дойдуларга, атын сиргэ-уокка тиийэн сылдьан, онно сылдьан бэйэни сүтэрэн кэбиспэккэ, бэйэ тыынын куоттарбакка, атыҥҥа баһыйтарбакка, бэйэ тыыныгар дьону тардан уонна да биллэн турар кинилэртэн эмиэ ылан бэйэ ис эйгэтин байытан кэҥээн иһэр бу үрдээх улахан суолталаах мин оннук көрүүлээхпин. Онтон син биир ытта киһи сааһырбытын кэнниттэн сааһын ситэн истэҕин ахсын дойдутугар талаһар, ордук эр киһи бу дойдутун ахтара, суохтуура күүһүрэн кэлэр. Тоҕо диэтэххэ биһи аан бастаан эдэр эрдэхпитинэ өйбүтүнэн олоробут. Төһөнөн өйбүт күүстээх даҕаны эдэр эрдэхпитинэ ситиһиилээх буолабыт. Онтон сыыйа-баайа ис турук диэҥҥэ көһөбүт. Ис эйгэбитигэр. Ол иһин дьэ холобура сааһырбыт дьон умнуган буолан хаалбыт игин дьон баар буолааччылар. Олох бу тутан тураннар умнан кэбиһэллэр, бэҕэһээҥҥилэрин иһин умнан кэбиһэллэр. Ол гынан баран оҕо саастарын, били эдэр сылдьан көрбүттэрин, истибиттэрин олох төрүт умнубаттар. Тоҕо оннугуй? Тоҕо диэтэххэ ити эдэр сылдьаммыт биһи аһаҕаспыт, оҕо сылдьаммыт өссө аһаҕаспыт, ол аһаҕас турукпутугар иҥэн хаалбыт биһиги ис турукпут. Бүгүн холобура сарсыарда Сэбиэскэй кэм үчүгэй даҕаны этэ диэн ватсапка видео кэлбитин көрөн ылбытым. Биллэн турар үчүгэй этэ. Тоҕо диэтэххэ эдэр этибит, оҕо этибит. Ону хайа баҕарар киһи эдэр сааһын, билигин холобура билиҥҥи эдэр ыччат эмиэ улаатан баран, сааһыран баран бу кэмин ахтыаҕа. Үчүгэй да кэмнэр этэ диэхтэрэ. Билбэт буоллахтара дии биһи эбиэскэ кэмҥэ олорон ааспыппытын хайдах этэй диэн. Вот. Ол курдук хас биирдии көлүөнэ эмиэ итинник сааһырдаҕын ахсын эдэр кэмин саныыр, аһаҕас кэмин саныыр. Онтон сааһыран баран онтугутугар төннө сатыыр. Ол төнүннэҕинэ, биллэн турар, оттон кини дьоло буолар. Онно тиийэн нус-хас олоруу. Эдэр сылдьан оҥоруохтааххын оҥорон, ситиһиэхтээххин ситиһэн, сылдьыахтааххын сылдьан, аһыыны-ньулууну амсайан, үрүҥү-хараны быһааран баран оттон нус-хас буолар диэн ол биллэн турар сүдү дьол буолар. Мин оттон арыый ол ааспар тиийэ иликпин, билигин даҕаны өссө билэр-көрөр, көрөр-истэр баҕа баһаам. Онон оттон онно оттон киһи баарын тухары үөрэнэр, сылдьарын тухары билэр-көрөр. Онон ити курдук дьэ баран иһии буолар. Ити дойдуга төннүү туһунан бу Балыктаахха, төрөөбүт дойдубар Балыктаахха уонна Чурапчыга тэрээһиннэри оҥорбуппут. Дьон үрдээҕин кэрэхсээн, интэриэһиргээн кэлбиттэрэ, сылдьыбыттара. Тэрээһин туһунан этэр буоллахха, бу ааспыт нэдиэлэҕэ Музей балаҕаныгар эмиэ көрсүһүү оҥорбутум. Билигин буоллаҕына бу четвергэ, бу нэдиэлэ четвергэр эмиэ музей бэйэтин тэрийиитинэн эмиэ көрсүһүү буолуохтаах. Ол биллэриитэ таххыаҕа. Телеграм-канал арыйбытым. Онно киирэҥҥит суруттан подпискаланыҥ. Аныгылыы эттэххэ. Онно такыахтара биллэриилэр игин орох дьон этэллэр ити биллэриитин иһин көрбөккө хаалабыт диэччилэр. Уонна бу устар видеоларбын эмиэ онно онно эмиэ уоҕум, ютубка эмиэ уоҕун уонна онно эмиэ уоҕум. Рутубка боруобалаан көрдүм даҕаны хайдах эрэ оччо үчүгэйдик табыллыбат. Онон ити телеграм уонна ютуб каналга муһаахалыы биэриилэр баар буолуохтара. Ханна да сылдьыбытым иһин оттон аҕам дьонун төрүт умнубаппын. Син биир киһи киинэ түспүт сирэ бэйэтэ бу сириттэн дойдутуттан иитиллэн буор куттаммыт, алгын кутун ылбыт сирэ хаһан баҕарар киһиэхэ бэйэтигэр чугас буолар. Уонна аан бастатан туран хайа баҕарар киһиэхэ бу бэйэҥ бииргэ төрөөбүттэргин, бэйэҥ аймахтаргын, Олору кытта тапсыы, олору кытта бииргэ буолуу, олору ылыныы, били бииргэ төрөөбүттэргин, ийэҕин-аҕаҕын эн талан ылбаккын диэбиттэрин курдук. Кинилэр хайдах да буолбуттарын иһин бу хаан аймахтарым, чугас дьонум диэн бэйэ киһитэ диэн өйдөбүлү киллэрии уонна ол өйдөбүлү сүрэххэр иҥэрии бу үрдэ улахан суолталаах. Хаамай куһаҕан киһиэхэ бу бэйэ дьонугар хомойуу. Бэйэ дьонугар хомойдоххо, бэйэ дьонуттан тэйдэххэ үрдээх улахан тус бэйэҕэ охсуулаах буолар. Тоҕо диэтэххэ киһи сүрэҕэ аһабыллар. Манна буоллаҕына айылҕабыт биһини үөрэтэр, аан бастатан туран ийэни, аҕаны ылынар буоларга, бу эһэлэри, эбэлэри, бу эйигин ииппит дьону ылынар буоларга үөрэтэр. Ону биһи олохпут устатын тухары үөрэнэбит. Ол онно. Тоҕо диэтэххэ, элбэх дьоҥҥо баар буолар. Ийэҕэ хомолто, аҕаҕа хомолто игин барыга киһиэхэ барытыгар диэн буолбатах, ол гынан баран баар буолар. Ону киһи сааһын ситэн истэҕин ахсын төлөрүтэн, ыытан, алы гынан, аһардан иһиэхтээх. Тоҕо диэтэххэ, эн кинилэртэн хааннааххын, эн кинилэри кытта биир ситимнээххин, ол иһин кинилэргэ хомойор, кинилэргэ хоргутар буоллаххына, ол аата аан бастатан туран бу бэлиэ тугу биэрэрий диэ? Бу бэлиэ ол аата эн ситэ-хото иликкин көрдөрөр. Олор айбыт аҕаҕар ат эн атаҕастаммыт курдук санаалаах буоллаххына, бу эйиин бэйэтин иһигэр 9 ыйы быһа. Иитиэхтээн, онтон улааппыккын кэннэ түүннэри утуйбакка, көрөн-истэн улаатыннарбыт ийэҕэр хомолтолоох буоллаххына, сүрэҕин сабыллан хаалар. Аны сүрэҕэ хабыылаах киһи хаһан даҕаны дьоллоох буолбат. Ол айылҕа сокуона. Хата бэйэҕит таһынаан көрүҥ, сүрэх хабыылаах буоллаҕына киһи өйүгэр көһөн хаалар, оччоҕуна барыта барыстаах да барыһа суох да туһалаах да туһата суох дуу диэнинэн эрэ это архаалыы өйдөбүл. Архаат да биллэ турар эмиэ үчүгэй дьон бааллара буолуо. Ол гынан баран архаалыы өйдөбүл үксүн бурдук өйгө наар барыһы көрдөөһүҥҥэ. Билигин Американы көрөбүт дии Трамп обургу. Оччо барыһы киллэрдим, бачча барыһы киллэрдим. Дьон олоҕун аймаатым, кимнэргэ эрэ күүспүнэн, кимиэхэ эрэ күүспүнэн өттөйдүм игин диэн төрүт олобуруйдаммат. Өй өттүнэн кини уонна это бэйэтэ бизнесмен буолан ити холобура алыс наһаа атыыга эргиэҥҥэ баран хааллахха эмиэ инник буолар. Ол иһин оттон былыр-былыргаттан Чыҥыс Хаан аҕаттан атыыга эргиэҥҥэ барбыт дьону былааска чугаһаппат идэлээхтэр этэ биһи дьонмут. Түүр төрүттээх, монгол хааннаах бу айылҕа оҕолоро илиҥҥи дьон оннук көрүүлээх буолаллар этэ. Онто кэнники билигин бу олохпут уларыйан хаалан киһи бастаан атыыһыт буолар, кыаҕырар, хайыыр-игинниир, онтон дьэ былааска таххар. Ити туох эрэ билигин карьернай маннык кирилиэс курдук буолан хаалла. Ити дьиҥинэн соччо табыгаһа суох. Киһи ситэн-хотон, баҕар эдэр сылдьан атыылаатын хайаатын игиннээтин, онто ситэн-хотон син биир сиппиккин хоппуккун это 49 сааһын кэнниттэн дьон туһугар олоруу диэн син биир хайаан да кэлиэхтээх. Бэйэҕин умнубакка тураҥҥын, бэйэҕин аныы сылдьаҥҥын, ол гынан баран үпкэ-харчыга атыламмакка, баайга-дуолга баттаппакка көҥүл буолуохтааххын. Баайбыт, холобура, ити баай диэн тыл баайыллыы диэнтэн таххар. Онно киһи баайыллан хаалыан сөп эбэтэр баай-дуол диэн буллаххына, киэҥ, холку буоллаххына, баайыҥ-дуолуҥ эйиэхэ көҥүлү биэриэн сөп. Онон ити билиҥҥи харчы алыс наһаа өрө тутуллубут кэмигэр үрдээх наһаа маны чараас эйгэ буолан хаалла. Чарааһа диэн буоллаҕына ол көстүбэт эйгэ диэн буолбатах. Үрдээх маннык киһи сыыһа-халты туттара иннэ кэбэҕэс буолан хаалла ити эйгэҕэ. Онно ымсыы санаа, иҥсэ, мэнэгэй өрө көбөн таҕыстахтарына киһи өйүгэр көһөн хаалар. Саха киһитэ куруук этэр: "Нохтолоох тойо сүрэххин арый" диэн. Нохтолоох тойо сүрэххин, нохто диэн оттон сүрэх тымырын этэллэр. Суон тымырын үрэхтэн таххар хаана хачайдыыр, ол сабыллан хаалар, ол иһин ити дьоннор холобура хааннара хомолто игин түмүгэр хааннара бөлүөҕүрэн хаалан шунтирование диэн билигин элбээтэ. Ол аата үрэх хабыллыытыттан ити. Наар өйүнэн толкуйдаан бүгүн тугу гынабын, сарсын тугу гынабын, хайдах гынан барыһырабын, хайдах гынаммын үбү-харчыны дэлэтэбин, хайдах гынаммын дьэ бу өссө ордук оҥоробун диэн. Оннукка киһи наһаа бэйэтэ билбэтинэн киирэн хааллаҕына ылларан кэбиһэр. Бэйэтэ да билбэт. Аны билигин олох, билиҥҥи олоҕун буоллаҕына онно күөттээн биэрэр курдук. Оруйан бэйэбит даҕаны испитигэр син биир ону күөттүүбүт. Баай-талым олоҕу дьэ дьиэлэнии-уоттаныы бастакы уочаракка туран хаалар курдук. Биллэн турар, дьиэлээх-уоттаах буолуохтаахпыт, ол гынан баран наһаа онон үлүһүйэн киирэн барар бэйэҕэ охсуулаах буолар. Аны ис турук диэммит это биһиэнэ куруук бастакы буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ туох барыта ис туруктан саҕаланар. Холобура дьэ маннык буолар. Киһи хомойор, хоргутар, кыыһырар, абарар уонна онтон сылтаан дьэ туора көрдүү сатыыр, баһын батара сатыыр. Ону ити бэйэҕит билэҕит, бэйэҕит билэ-көрө истэ сылдьаҕыт. Билиҥҥи буола турар быһыыга-майгыга, холобура иэскэ киирэн хаалбыт дьон, дьиэ кэргэттэрэ табыллыбатах дьон, эбэтэр аргыга наһаа ылларан олох тус бэйэлэрин сүтэрээри гыммыт дьон. Аргыга ылларыы диэн оттон эмиэ куруук этэбит, ити киһи бэйэтин туругун уйбат буоллаҕына. Аан бастатан туран биһи бэйэбит ис эйгэбитигэр баар бу. Ыар санаалары, ыар баттыктары, куһаҕан туруктары ону уйарга үөрэниэхтээхпит. Ону аныгы олоҕум буоллаҕына тас эйгэни кыайарга үөрэтэр. Эн тас эйгэҕин уларыт диэн. Онно психологтар игин оннук сүбэлииллэр. Бастаан дьэ бу холобура бу Сирбин дойдубун ыла ылыммат буоллум, хабыллан хааллым, оҕотохсуйдум иһин диэн аты сиргин уларытан көр, аты сиргэ көс диэн. Онтон буоллаҕына туһалыыр, ол гынан баран быстах кэмнээх туһа буолар. Тоҕо диэтэххэ искэр баар эн ылыммат буолуугун уларыта иликкинэ, онтон эн хайдах да босхоломмоккун. Ол иһин киһи туох эмэ куһаҕан турук кэллэҕинэ, ыарахан күн-дьыл үөскээтэҕинэ, аан бастатан туран бэйэтигэр хайыһыахтаах, тоҕо маннык буоллай диэн. Тугу иһитэр өйдүү иликпиний? Тугу кыайа иликпиний? Аны бүгүн бу оҕотохсуйуу туһунан кыратык таарыйан ылыахпын баҕарабын. Оҕотохсуйуу диэн тугуй диэн. Хороҕор үрдээх аҥалаах-иҥэлээх баа дьон баар буолаллар. Ханна баҕарар тиийдэхтэринэ били нууччалыы эттэххэ душа компании кинилэр сүрдээх аһаҕастар оттон ылан кэпсэтэн көрдөххө бу киһи сүрдээх абыылаах, сүрдээх оҕотох туруктаах буолар иһигэр. Тоҕо оннугуй диэн сүрэҕэ аһабыылаах. Аны сүрэхпэ хаһан аһылларый? Эрэннэххинэ, итэҕэйдэххинэ, аттыгар баар дьоҥҥун ылыннаххына, Кинилэри өйдөөтөххүнэ, оччоҕуна сүрэҕиҥ арыллар. Уопсайынан өйдөһүү диэн, бэйэ-бэйэни кытта өйдөһүү диэн. Ону аныгы үөрэҕим буолла этэр, элбэхтик кэпсэтиҥ, быһаарсыҥ диир. Ол биллэн турар туһалаах, туһата суох буолбатах. Ол гынан баран, ол кэпсэтии эмиэ ала эрэ гынан кэбиһиэн сөп. Ол аата кыратык аҕыйах бириэмэ уоскутуон сөп. Элбэх баҕата саҥаран-саҥаран эн күлэн-үөрэн бараҥҥын ол кэнниттэн туругуҥ олох аллараа маннык курулаан түһүүтэ баар буолуон сөп. Онно сахаҕа аһаҕас турук диэн өйдөбүл баар. Саха аһаҕас туруга атын омуктар тархаалыы оҕус омуктар аһаҕас туруктарыттан букатын атын. Архаалы омуктар аһаҕас турук диэнинэн дьаһаҥарбыт, иҥэрбит, күлбүт-салбыт наһаа эмоциональнай дьону ааттыыллар. Уонна иҥнибэккэ, толлубакка хаҥаран иһэр киһини. Ону дьэ этэллэр. Хахан киһитэ буоллаҕына аһаҕас турук диэн дьэ бу ис туругун сатаан өйдөөн көрөр уонна ону кистээбэт киһини ону этэллэр. Сүрдээх аһаҕас киһи диэн. Ол аата дьэ бу кини сылдьан эрэн мутуругунан айылҕаны билэр, буолары истэр. Сүрдээх уустук быһаарарга билиҥҥи дьоҥҥо быһаарарга. Тоҕо диэтэххэ тэйэн хааллыбыт. Бу төлөпүөн киирбитэ, интернет киирбитэ сүрдээхтик сүрдээх улахан дьайыыны оҥордо иннэ. Мин бу тыаттан кэлэн бараммын өйдөөн көрөбүн. Онно сибээс суох этэ. Уон кэриэтэ этэ. Анал сиргэ тиийдэххэ эбэтэр анал усилитель диэн баар. Ону холботоххо эрэ кэлэр. Онтуон буола уотум уох баран хаалар уотун. Солнечная батарея. Инньэ гынаҥҥын элбэхтэ холбообоккун. Наада буоллаххына эрэ кэпсэтэҕин. Наада буоллаххына эрэ көрөҕүн дьэ. Улахан наадалааххын эрэ. Бу куорат сирийэ курдук эн буолары буолбаты ону көрө истэ сылдьыбаккын. Онтон кэлэн бараҥҥын дьэ биирдэ көрөҕүн бу уратытын. Хайдахтаах курдук айылҕаҕа сылдьан киһи көҥүл буолар эбитий? Көҥүлэ диэн тугуй? Бу информация эйгэтиттэн көҥүл буолуу диэн. Ону информацияны эмиэ сатаан туһана үөрэниэххэ наада. Үгүс дьон аҥардас информацияны ыла-ыла онтон салгыы барбакка бу төбөлөрүн иһигэр эргитэ-эргитэ сылдьаллар. Киһи бэйэтин тургутан көрүөхтээх. Киһи бэйэтин бу төһө ылынарын көрүөхтээх. Ол аата хайдаҕый дии, ол аата холобура тымныыттан куттанар буоллахха тымныыга киирэн көр. Итииттэн куттанар буоллаххына итиигэ сырыт. Ол кэмҥэ хайдах буолар эбиппиний диэн. Кыҥкыйдаабакка, атаахтаабакка, уонна хаама сүрүнэ диэн бэйэни аһыммакка. Билигин холобура ити информация алыс элбээбитин түмүгэр бэйэни хасыһыы эмиэ наһаа элбээтэ. Бэйэни хасыһыы өй көмөтүнэн. Ол аата информация ылан бараҥҥын эн наар дьону бэйэҕин көрө-көрөҕүн тугу да уларыппакка сылдьар буоллаххына таах хасыһа-хасыһа сылдьаҕын. Уларытыы баар буолуохтаах. Киһи этэ-сиинэ ыарыыны уйар буолуохтаах. Тымныыны тулуйар буолуохтаах. Куйааһы эмиэ уйар буолуохтаах. Ыарахаттары эмиэ кыайар буолуохтаах. Ылынар, кыайар кыахтаах буолуохтаах. Кыра ыарахан кэллэ даҕаны хоос гынан ууллан түһэр буоллаҕына, ол аата мөлтөх буоллаҕа дии. Киһи бэйэтин сайыннара кэлэр бу орто дойдуга. Атын дьону кыайа-хото буолбатах. Мөлтөх дьону биллэ турар кыайыаххын сөп. Спортивнай күрэхтэһиигэ киһини кыайыаххын сөп. Ол гынан баран ол кыайыыҥ холобура бэйэни кыайыы түмүгэ буоллаҕына оччоҕуна ордук. Аан бастатан туран бэйэҕин кыайан, долгуйаргын кыайан, холобура үгүс уолаттар күрэхтэһиигэ киирэллэригэр хороҕор мөлтөөн хаалаллар. Көрөбүт дьэ маннык дьарыкка сылдьан игин наһаа үчүгэйдик тусталлар, наһаа үчүгэйдик киирсэллэр, онтон дьиҥ күрэххэ тиийэн бараннар мөлтөөн хаалаллар. Оччоҕуна киһи бу күрэхтэһиин эмиэ спордуҥ эмиэ киһиэхэ бу ис эйгэни көрүнэргэ тирэх буолуохтаах. Тоҕо мэнник буолабыный диэн? Туохтан куттанабыный? Туохтан саллабыный? Туох кыайтарбат миэхэ баарый диэн. Оччоҕуна киһи дьэ дьиҥнээх кыайыы диэн ол буолар. Оччоҕуна киһи үүнэр-хайдар. Ол үүнүүнү-хайдыыны бу айылҕа биһигиттэн ирдиир. Ол үүнүүгэ-хайдыыга айылҕа биһигин тиэрдэ сатыыр. Ол иһин холобура киһи ол туһунан толкуйдаммат, ону өйдөөн көрбөт буоллаҕына, олох биһигини үтэн-анньан көрөн дьэ уларытар. Араас кыһалҕаны биэрэн. Онтон өйдөөҥҥүн өйүҥ көмөтүнэн, бу өй диэн туохха бэриллибитэ да биһиэхэ кыылтан уратыбыт диэн ол буоллаҕа дии. Өйдөөн көрөҥҥүн чахчы маннык эбит диэн дириҥник ылынаҥҥын сүрэҕэлдьээбэккэ бу бэрээдэктээх ис дьиссипилиинэлээх буолаҥҥын бэйэҕин кытта үлэлэһэҥҥин аҥардас толкуйдуу толкуйдуу эрэ сылдьан буолбатах. Аны буоллаҕына дьоҥҥо дьикти баҕайы куттал баар. Бэйэлэрин туруктарыттан куттаналлар. Кыра эмэ уларыйыы буоллаҕына куттанан киирэн бараллар. Олор ыраастана кэлэн бараннар сорох дьон илиилэрэ утуйан хаалар. Биллэн турар утуйар буоллаҕа дии. Күүрэн баран сылдьар бу киһи. Олох арыллыбат наар кэтэнэ манна сылдьар киһи оннук буолар. Дьэ онтон куттанан киирэн барар. Туох эрэ буоллум, туох эрэ буоллум дии иэдээн. Өлөөрү гынным быһыылаах дуу, хайдах дуу диэн. Ото хаһан эрэ өлөр кэммит син биир тиийэн кэлиэҕэ. Онно эмиэ айманан киирэн бардахха эрэй бөҕө буолар буоллаҕа дии. Ол иһин киһи холкутук ылыныахтаах. Хайа баҕарар ыарыы киһи иһиттэн таххан барар буоллаҕына кини бэйэтин биллэрэр. Ону үгүс дьон ол ыарыыларын истэрэ тутан бара сылдьаллар. Инньэ гынан буолан эттэрин-сииннэрин сиэн кэбиһэллэр. Дьиҥнээх ыарыы буолан хаалар. Эт-сиин ыарыыта буолан хаалар. Ол иһин таһахалыыр аастаныы диэммит сүрүн өйдөбүлэ бу искэр тута сылдьар Хитэ таххыбатах куһаҕан тыыны таһаарыы диэн, хараҥа тыыны таһаарыы, дьайы дьалбарытыы диэн өйдөбүлгэ буолар. Онтуон ыарыыта суох буолбат ээ. Онтуон эйиэхэ улахан уларыйыы буолар буоллаҕына иһин биир ойуун этитэрин курдук. Хайаан даҕаны бу этиҥ-сииниҥ ону билэр уонна онно оттон реакциялыыр нууччалыы эттэххэ. Ол иһин киһинтэн толлуо уһуохтаах. Хайа баҕарар турук кэллэҕинэ эн холку буолуохтаах, холку үтэри уһуохтаах, айманан киирэн барыы уһуохтааххын. Ол иһин телеграм-каналга Вим Хоф тыыныытын киллэрдим. Тренажер диэн баар. Балтараа мүнүүтэлээх, уонна үс мүнүүтэлээх. Онон дьарыктанан көрүҥ. Онно дьэ бу тыын холура тутар кэмҥэр Үчүгэйдик били дьиҥнээхтик тутар буоллаххына, оччоҕуна киһи тыына тиийбэт кэмигэр кутталыҥ дьэ таххан кэлэр. Ол куттал таххар кэмигэр эн хайдах сыһыаннаһар эбиккиний? Ыксаан ыгылыйан киирэн бараҕын дуу, эбэтэр холкугар түһэҥҥин уоскуйан ол ыарыыны холкутук аһардан кэбиһэҕин дуу. Уопсайынан холку турук, хайа баҕарар түгэҥҥэ холку турук. Ханна да буоллун, сэриигэ да буоллун, эйэлээх олоххо да буоллун, киһи холкутун сүтэрбэтэҕинэ оччоҕуна тыыннаах хаалар. Ыксаан, ыгылыйан өйө көтөн хаалар киһи кини биллэн турар бу оҕустарыылар. Ол аата киһи төһөнөн кутталын, ис кутталын кыайан иһэр, оччонон уйуктаах буолар. Оччонон кини хайа баҕарар түгэҥҥэ кута-сүрэ хамсаабат, уйулҕата ыһыллан хаалбат. Оннук буоллахпытына биһиги оччоҕуна дьэ дьиҥнээхтик арыллан иһиэхпит. Оччоҕуна биһи төһө да аҕыйах буоллахпытына бу норуот быһыытынан күүһүрэн иһиэхпит. Ис турук баар буоллаҕына. Аны билиҥҥи өйүҥ буоллаҕына, ээ билиҥҥи кэмиҥ буоллаҕына наар өй, өйү үөрэтэ сатыыр. Ол аата тас билиини биэрэ сатыыр. Эн маннык гыныахтааххын, оннук гыныахтааххын. Ону эн оннук гыммытыҥ иһин, оннук оҥорбутун иһин туругум мөлтөх буоллаҕына, ону кыайан уйбаккын ээ. Ону кыайан эн бу бэйэҥ тускар туһаммаккын. Ол иһин дьэ туруктаах буолун, ис туруккутун кытаатаҥҥыт көрө сылдьыҥ уонна аҥардас ол толкуй эрэ таһымыгар хаалан хаалыман, информация эрэ таһыгар таһымыгар хаалан хаалыман, дьарыктаныҥ. Онно дьэ айылҕа, бу сылгы, сүөһү, биһи дьарыкпыт барыта онно. Наһаа үчүгэйдик муус ылыыта буоллун, от охсуута буоллун, ааскы булт буоллун, онно көччүйэн хаалбакка таах бу аралдьытыныыр оҥостубакка киһи дьиҥнээхтик бултуур буоллаҕына, холобура ол тиийэн таах көччүйэн дронунан иҥин көрөн тепловизорынан эрэ сылдьан буолбакка былыргылыы эккирэтиһэн ыттаах ииннээх хааман хайаан бу бэйэни эрчийэн бэйэни арыйан сылдьар буоллахха биһи дьарыкпыт үрдэ барыта улахан суолталаах. Ону бэйэбит төрүт дьарыкпытта тэйимиэххэйин, ирбиттэ-уоппуттан ыраатан хаалымыаххайын, төрүт дьарыкпытын аҥардас ол хаччыр өлөрүүтэ, баай-дуол эрэ баһыыта диэн буолбатах. Эдэр дьон биллэн турар оннукка үлэлээтиннэр, онтон кэнники сыыйа-баайа иһин биир кэлэн иһэллэр ис турук диэҥҥэ. Ону эдэр дьону наһаа үүйэ-хаайа туппакка, кинилэртэн ол аныгы олох сиэринэн бардыннар, ол гынан баран хаастаах дьон ону көрөн, эдэр маннык халайан биэрии эмиэ баар буолуохтаах. Мин саныахпар, тоҕо диэтэххэ киһи хаччыга охтон хааллаҕына, аҥардас хаччы-хаччы, барыс-барыс эрэ диэн бардаҕын өй-санаата уларыйан хаалар. Чыҥыс Хаан аҕаттан атыыһыт дьону, холобура, наар хаччыга охтон хаалбыт дьону былааска чугаһаппаттар этэ. Оннук дьон иһин биир наар барыстарын эрэ толкуйдууллар. Бэйэлэрин эрэнилэрин көрүнэллэр диэн. Оннук буолан хааллахха бэйэҕэ эрэйдээх. Ол киһиэхэ тус бэйэтигэр эрэйдээх. Онтон эрэйи көрөр кини. Хаһан даҕаны сынньанар да диэни билбэт, дуоһуйар астынар да диэни билбэт, төһө даҕаны хаччыланнаҕына онтубатын тус бэйэтигэр хитэри үчүгэйдик туһаммат. Онуттан хас биирдии киһи бэйэтин суолун тутан, амсайан көрөн, билэн көрөн баран, онтон дьэ кини сөптөөх өйдөбүлүн ылар. Онон ити олоххо ити бэйэбит саас сааһынан эмиэ ол аата хас биирдии киһи ханнык сааска сылдьарынан, ханнык кэмҥэ сылдьарынан оннук интэриэстээх буолар олоххо. Ону саастаах дьон саба баттаан кэбиспэккэ, ол гынан баран көрө сылдьан үүннээн-тэһииннээн эмиэ халайан биэрэрбит хайаан да баар буолуохтаах. Ону эдэр дьон буолла ол сүбэни сатаан ылынар эмиэ кырдьаҕаһы хаахха хаалана сылдьан истэр, ылынар, сүбэлэтэр кыахтаах, аһаҕас сүрэхтээх буолуохтаахтар диэн. Ити мин көрүүм инник бүгүҥҥү күҥҥэ туруктаах буолуун, олох араас албын өрүттэригэр албыннатан кэбиһимэҥ. Тоҕо диэтэххэ дьиҥ сыаннас диэн, олох дьиҥ сыаннаһа диэн хаһан да тулхадыйбат, хаһан да уларыйбат. Дьоллоох буолуҥ.